Kalau mabuk minum-minumlah, janganlah pukul istri, janganlah pukul suami. Guys, salam sejahtera kepada semua. Bersama saya lagi hari ini dalam Art Beat Sharing. Host Anda yang tidak lain tidak bukan yaitu Mr. D. Dan apa yang saya bawa hari ini adalah satu perkara ataupun satu perkongsian yang saya rasa semua satu Malaysia pun akan terkejut. Terlebih dahulu, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua yang betul-betul support dengan channel ini. Walaupun dalam masa sebulan lebih, kami telah mencapai dalam 280 subscriber. Dan saya berharap subscriber yang akan terus grow. Dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda. Thank you so much kerana memberi support kepada kami. Jadi, konten hari ini itu berkaitan dengan Sugu, di mana suami Sugu telah ditahan oleh polis. Ada apa ya kena ditahan? Menurut daripada sumber yang saya baca daripada berita MyStar, Bangang nama tidak disebut ketika terima anugerah. YouTuber Pak Fitra didakwa dipukul oleh suami. Menurut daripada artikel ni, mangsa sedang melawat saudaranya yang sedang ditahan di ward. Suaminya dipercayai sedang mabuk pada waktu itu dan berlaku pergaduhan dan memukulnya, ujar sumber. Tambahnya lagi, lelaki itu turut membuang sabit ke hospital. Wow, membuang sabit ya. Pergaduhan dipercayai berlaku kerana mangsa tidak menyebut nama suaminya sewaktu menerima satu anugerah pada Isnin. Anugerah apakah itu? Terdahulu pada Isnin, Pak Fitra menerima anugerah ikon Bandaraya Ipoh. Sewaktu dihubungi, Ketua Polis Daerah Ipoh ACP Asmadi Abdul Aziz mengesahkan penahanan lelaki itu. Kami sedang menyiasat kes ini, ujarnya. Sementara itu, Mahkamah Majistret mengarahkan perintah reman 3 hari ke atas suspek untuk membantu siasatan di bawah Seksyen 6/1 Akta Bahan Kakisan Letupan dan Senjata Bahaya 1958. Dan disyaki, menurut daripada sumber, sebenarnya dia telah mabuk. Jadi, ada beberapa perkara yang saya ingin kongsikan kepada anda berkaitan dengan isu ini. Yang pertama adalah berkaitan dengan kes mabuk di jalan raya, malah berlaku juga di kalangan yang berkeluarga, dan ini adalah sangat-sangat menakutkan di kalangan ahli keluarga ataupun di kalangan keluarga kita, kerana apabila kita sudah berkahwin, kita menerima kekurangan dan kelebihan seorang pasangan itu. Tidak kira dia mungkin dia tidak pandai memasak kalau perempuan, mungkin kalau lelaki dia tidak romantik tetapi dia penyayang, ataupun mungkin perempuan dia tidak pandai melipat kain. Apa salahnya lelaki itu sama-sama belajar melipat kain kan? Jadi dalam satu rumah tangga ini paling penting adalah pertama komunikasi. Komunikasi adalah sangat penting. Kedua adalah menerima kelebihan dan kekurangan seseorang. Mungkin kelebihan anda adalah anda boleh bersabar ketika istri marah, tetapi kekurangan istri pula dia tidak pandai memasak. Tapi pada masa yang sama, kelebihan yang dia adalah dia sangat penyayang. Jadi dalam satu perkawinan itu adalah sangat penting untuk memenuhi antara satu sama lain. Dalam dunia ini tiada seorang pun yang perfect. Kita berkahwin dengan orang itu, kita harus menerima kelebihan dan kekurangan dia. Betul atau tidak? Tanya suami anda di sebelah atau tanya istri anda di sebelah. Kalau yang belum kawin, diam-diam dulu ya, macam saya. Dan seterusnya, apa yang saya ingin katakan di sini adalah berkaitan dengan kes mabuk. Kalau mabuk, minum-minumlah. Janganlah pukul istri, janganlah pukul suami. Adakah istri yang mabuk pukul suami? Ada, ada. Macam kes dekat luar negara kan. Berkaitan dengan kes Amber Heard itu dengan Johnny Depp. Johnny Depp telah diseksa, dipukul. Tapi itu bukan kes mabuk. Tapi apa yang saya katakan di sini adalah pokok dan tunjangnya adalah kita kena perlu mengawal amarah. Kalau kita stres, kalau kita marah, jangan dulu bercerita ataupun berjumpa. Jangan, tipsnya adalah di sini apabila kita marah, jangan berjumpa ataupun jangan berunding dengan istri ataupun suami. Kalau marah-marahlah, asingkan diri dengan bilik, ataupun waktu marah tu pergilah mana-mana dekat luar. Janganlah engkau pergi dekat luar-luar, maksudnya engkau pergi dekat kelab malam. Itu akan tambah marah lagi dan tambah teruk. Tips bagaimana untuk mengelakkan berlakunya seperti ini? Pertama, kalau kita ada masalah, bawa berbincang. Setiap masalah suami dan istri, janganlah kita heboh-hebohkan dekat Facebook. Jangan heboh-hebohkan dekat Facebook. Buang jauh-jauh. Jadi apa yang penting? Berbincang. Bawa bincang. Dan pada masa bila bawa bincang tu selepas amarah itu reda. Dan bila amarah itu reda, kita sendiri tahu. Bila kita sudah tenang,
bila kita sudah marah, kita sudah jauh, bawalah berbincang. Jangan bawa berbincang ketika marah, sebab kalau kita bawa bincang ketika marah, tidak akan selesai masalah itu, maka akan bertambahlah masalah itu. Ingat baik-baik. Jadi apa yang saya ingin kongsikan di sini lagi, yaitu case perceraian yang paling penting. Apakah punca-punca berlaku perceraian ini? Saya tidak katakan mereka bercerai, tetapi apa yang saya beritahu, case perceraian yang berpunca adalah disebabkan tidak bersepahaman. Jadi pokok pangkalnya, kita kenalah bersepahaman. Jadi dalam mengurus rumah tangga ini, kita kena bersepahaman. Oleh itu, sebelum saya tutup isu saya ini, apa yang penting dalam berkeluarga adalah elakkan berbincang ketika marah. Yang kedua adalah saling menerima kekurangan dan kelebihan pasangan. Yang terakhir adalah kena sentiasa mempunyai komunikasi yang sangat-sangat baik. Karena komunikasi ini adalah sangat penting dalam satu keluarga. Macam saya ada keluarga pula, tapi ini semua apa yang saya belajar di unit counseling. Saya belajar dekat unit counseling. Jadi apa yang penting dalam berkeluarga itu adalah komunikasi, saling menerima kekurangan, dan juga ketika marah jangan bawa berbincang. Jadi apa yang kita dapat dengan case Sugu Pavitra ini adalah ketika Anda marah, bawalah berbincang. Ini tidak disebut pun waktu anugerah itu. Memanglah suami itu akan kecil hati kan, tetapi bawa beli bincang batu, takkanlah sampai nak libatkan senjata tajam, takkanlah sampai kau nak pukul istri kau, takkanlah sampai kau nak tumbuk istri kau kan, itu istri kau pula, istri yang sah. Jadi sayangilah istri Anda. Jadi Anda yang dekat di sana, yang mempunyai pasangan, saya mohon untuk jagalah pasangan Anda sebaik mungkin. Janganlah engkau pergi pukul, janganlah engkau pergi herdik dia, karena sesungguhnya pasangan itu adalah anugerah daripada Tuhan. Paham? Kita saling melengkapi dan saling menerima kekurangan dan kelebihan. Apabila kita saling menerima kelebihan dan kelemahan dan saling melengkapi, niscaya ataupun bahwasannya keluarga itu akan menjadi satu keluarga yang utuh dan menjadi keluarga yang baik. Jadi sampai di sini saya ulas berkaitan dengan case ini. Saya mohon kepada Anda semua, tolong subscribe dan tekan lonceng like. You are the best.